Parfois, sur les cartes de France, 2 îles scintillent à peine. Elles apparaissent comme des éclats perdus dans un coin de mer lointaine. Des noms que l'on prononce sans y poser les yeux. Pourtant, ce sont des terres qui ont porté bien plus que leur propre poids. Des peuples entiers, des histoires profondes, et la mémoire d'un passé que la mer n'a jamais vraiment effacé. La Martinique et la Guadeloupe ont longtemps été places de vent et de sucre, des rivages où les navires accostaient chargés d'hommes enchaînés, où la terre brûlante recevait des corps forcés de plier sous le soleil. Le sol garde encore dans ses silences la trace de ceux qui ont labouré sa peau pour nourrir un royaume qui n'était pas le leur. Rien n'a disparu. Tout s'est seulement caché dans les racines de la canne, dans le murmure du rhum qui fume, dans la langue qui chante pour survivre. Et pourtant, ces îles qui ont tant donné se retrouvent parfois reléguées aux marges du regard. Elles apparaissent quand l'actualité les secoue, puis s'effacent doucement, comme un rivage emporté par la marée. On parle d'elles à distance, sans vraiment les voir, comme si leur feu intérieur n'avait plus la force d'éclairer la carte. Mais la réalité ne s'éteint pas. Sur ces terres, chaque port, chaque commune, chaque colline porte une braise ancienne, une lumière tenace qui refuse l'oubli. Les îles ne réclament ni pitié ni décoration, seulement d'être vues, dignement, à hauteur d'être humain. Car elles ne sont ni lointaines ni secondaires. Elles sont faites de vie, de culture, de lutte et de beauté, et la force invaincue de ceux qui ont transformé la douleur en peuple et l'exploitation en mémoire vivante. Alors que le monde détourne parfois le regard, elles, silencieuses, continuent d'exister avec une intensité rare, comme 2 cœurs battant au large, portant encore l'histoire de ceux qui ont refusé de disparaître.